Croeso mawr I taro gyda ni. Wel, heddi ni'n mynd I wneud darlleniad Diderfyn I chi. Neges wrth ysbryd, okay? So ni'n mynd I edrych ar yr egni ar y foment, a beth yw'r geiriau gyngor dy ysbryd I weid wrthoch chi ar y foment, okay? So fi'n mynd I ddefnyddio'r cerdiau roed y Smith. Cerdiau traddodiadol am y darlleniad yma heddi I chi. Beth yw'r neges I chi moyn roi i'r grŵp lyflu hyn, fan hyn, sy'n gyda ni ar YouTube, please, Ysbryd. Beth yw'r neges I ti moyn roi iddyn nhw? Iawn, waw, okay. Okay, a beth sy'n gyda ni gynta yw'r cerdyn y seren. Mae cerdyn y seren yn gweud wrtho fi ar y foment I chi'n gwella o rhywbeth. Falle bod chi wedi cael colled, falle bod chi wedi colli swydd, colli person, colli ran o'ch hunan mewn perthynas o ddim yn gweithio, okay? A nawr mae'n amser, falle bod chi ddim wedi bod yn iach, okay? Nawr yw'r amser I chi ddechrau gwella dy cerdyn y seren, okay? Mae cerdyn y seren hefyd yn gallu gweud wrtho ni bod cyfle I chi I fod yn seren, okay? Cyfle I chi redeg busnes eich hunan, cyfle I chi fod yn seren ar y cyfryngau cymdeithasol, okay? A fath na o egni hefyd. So ar y funed, fi'n teimlo bod chi'n gwella o rhywbeth, o rwy golled chi wedi cael, a chi'n nawr camu mewn I egni y seren fan hyn. Dechrau camu nawr mewn I egni mwy positif achos bod chi'n gwella o sefyllfa chi wedi bod mewn. Okay? Diolch Ysbryd. Nawr dyn, beth sy'n gyda ni nesa yw'r 4 o gwpanau. Okay? Mae'r 4 o gwpanau yn gweithio fi bod chi wedi cael digon o rhywbeth. Chi'n bod, okay? A mae'r 3 cwpan un fan hyn yn gwpanau sy'n, wel, chi wedi cael llawn ened o'n nhw, okay? Chi'n dylech sylw ar y pethau hyn sydd ddim yn neud chi'n hapus yn emosiynol, okay? Ond beth yna chi'n gweld yw bod y cwpan arall yn dod mewn fan hyn, okay? Ysbryd yn cynnig cwpan arall I chi yw hwn. So pidwch troi'ch cefen at y cwpan hyn sy'n dod mewn I chi. Na beth wedyn ni, okay? Mae ysbryd yn mynd I ddod ar rhywbeth newydd mewn I chi fan hyn. So beth bynnag chi'n gwella o ar y funed, mae ysbryd yn mynd I gynnig rhywbeth yn well I chi, okay? A daw'r cyfle mewn I chi I gael y cwpan newydd yn. Gallai fe fo'n gariad newydd yn dod mewn ato chi, okay? Achos mae'r cwpan yma yn siarad am emosiynau a chariad, okay? So gallai fod ysbryd yn dod â cariad newydd I chi mewn fan hyn gyda'r cerdyn yma fi'n teimlo. Achos nawr I chi'n gwella o'r sefyllfa chi wedi bod drwyddo, okay? Yng nghanol y darlleniad mae gyda ni'r brenin y cleddyf. Mae'r brenin yma yn brenin cryf. Mae fe'n meddwl yn glir, okay? Mae fe'n berson sy'n gwybod le mae fe'n mynd, mae fe'n gwybod beth mae fe'n moyn, mae fe'n arweinydd clir a cadarn. Mae fe'n deall I feddyliau a mae fe'n wastad yn meddwl o'i ben. Okay? So mae ysbryd fan hyn yn gweithio chi. Defnyddiwch eich meddwl, defnyddiwch eich pen yn y sefyllfa yma chi'n ffindo'ch hunan mewn. A fel fi'n gweud mae'r brenin yn egni gwrywedd, okay? Ond gallai fe fo'n dyn neu fenyw. Gallai fod y person yn dod mewn i'ch bywyd chi. A maen nhw'n berson clir, cadarn. Allen nhw fod yn fentor neu athro neu rhywbeth hyd yn oed fi'n teimlo ar cerdyn yma. Ond maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n meddwl a maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n moyn, okay? Brenin y cleddyf. Wedyn mae gyda ni'r byd. Nawr, mae'r cerdyn y byd yn siarad am dod â cylch I ddiwedd, okay? So dod â pennod o'ch bywyd chi I ddiwedd fan hyn, mwyn dechrau pennod newydd, okay? A mae'r byd, mae fe'n
cwpla'r benod i chi ar yr y foment mewn ffordd positif, a mae'n gweud wrthoch chi, right, chi wedi gorffen y penod yma nawr, a mae'n amser nawr i gyd popeth off, i wella o ty beth oedd y sefyllfa o ddim yn dda i chi, a nawr mae'n amser i chi ddechrau do'n barod i ddechrau penod newydd o'ch bywyd, cylch newydd o'ch bywyd. So na beth mae cerdyn y byd yn gweud. Fi hefyd yn teimlo gyda'r cerdyn yma, bod e'n gerdyn sy'n gweud, ty beth sy'n dod nesa, allwch chi wneud ty beth i chi moyn. Mae'r byd yn eich dwylo chi fan hyn, a gallwch chi wneud beth bynnag chi moyn yn y benod nesaf, yn y cylch nesaf. A'r cerdyn ola yw'r cerdyn Cryfder. Nawr, i fynd drwyddo cylch bywyd, mae rhaid bod chi'n gryf, Ni gyd mynd i gael profiadau positif, a ni gyd mynd i gael profiadau negatif, Nawr, fi'n teimlo fan hyn, chi wedi dysgu lot yn y cylch ola yn o'ch bywyd. Chi wedi dysgu lot mwyn nawr gallu symud mlaen i'r cylch newydd. A bod y cerdyn Cryfder dych chi fan hyn, mae hwn yn gweithio fi, chi digon cryf i fynd drwyddo ty beth i chi wedi bod drwyddo. Chi wedi bod yn gryf yn y sefyllfa chi wedi bod drwyddo. Chi wedi bod yn gryf. A chi wedi dod mas o fe, bod hwn y cerdyn diwetha fi wedi tynnu mas. Chi wedi dod mas o fe, ty beth oedd y sefyllfa oedd eisiau chi wella o. Chi wedi dod mas o hwnna lot yn gryfach. Mae'ch ysbryd chi wedi cryfhau o achos y sefyllfa yma. A'r profiadau yma chi wedi bod drwyddo. Mae'ch ysbryd chi nawr wedi cryfhau. Chi yn gryf. Chi'n berson cryf. Allwch chi gwybod rhywbeth bwys. So strychwn ni ar hwn ar ei gyfanrwydd wedyn ni. Allai fe fod yn berthynas chi wedi bod trwyddo oedd yn anodd, a chi wedi goffo cymryd amser i wella o'r perthynas gwael yma o ddim yn dda i chi, A falle bod chi'n fed epnar o'ch bywyd fel ma fe, ond ysbryd yn gweud, fi'n dod ar rwy'n newydd mewn i ti fan hyn. Fi'n dod ar rwy'n newydd mewn i chi fan hyn. Pidwch troi'ch cefen at cyfle sy'n dod mewn i chi fan hyn. So gallai fod ysbryd yn dod â cariad newydd mewn i chi fan hyn wedyn ni, A mae angen i chi stepio mewn i egni'r brenin y cleddyf fan hyn, Y person sy'n gwybod gwmws le mae fe'n mynd, gwybod gwmws beth mae fe'n moyn mewn bywyd, Mae fe'n gweld yn glir, mae fe'n gweld uwch y cymylau, Sdim byd yn cymylu beth mae fe'n gweld. Mae fe'n gweld popeth yn glir. A mae angen i chi stepio mewn i'r egni yna. Felly bod person fel un yn dod mewn i'ch bywyd chi, felly dyna'r cariad newydd sy'n mewn i chi, A sy'n rhaid bod nhw'n ddyn, taw brenin yw hwn, gallai fe fod fenyw yn dod mewn i chi, Gyda'r egni yna, gyda'r egni cryf, arweiniol, just egni pen, egni meddwl. Rwy'n sy'n syniadau da, rwy'n i chi meddwl, waw, mae'r person yn rili gwybod beth maen nhw'n neud. Gallai fod person yn dod mewn i chi fel cariad, So drechwch mas am ne. Wedyn ni, nawr, chi wedi dod i ddiwedd hwn, ty beth oedd yn anodd, chi wedi gwella a mae'r cylch nawr yn gorffen i chi. A chi wedi dod mas o'r berthynas un o ddim yn dda i chi yn berson lot yn gryfach. Os yw swydd oedd hwn i chi, wedyn ni, chi wedi cael eich... Wedyn ni ddim yn eich anafu, ond wedyn ni, bod chi wedi cael digon o fe nawr, Chi'n bod. A mae eisiau chi edrych mas am y cyfle newydd yn y mewn i chi, Chi wedi gwella o ty beth oedd yn anodd i chi yn eich gyrfa, A nawr chi'n bod, a chi moyn newid. A chi'n mynd i feddwl yn glir ar beth i chi moyn nesa, a chi'n mynd i wneud penderfyniadau o'ch pen am beth chi'n neud nesa yn eich swydd, Achos mae cylch y swydd yma wedi dod i ben nawr, mae fe'n dod i ben, So mae'n amser i chi nawr i symud mlaen at swydd newydd. A nogos mo fi'n gweithio chi am gadael swydd, newch yn siŵr bod digon o arian da chi a bod popeth yn iawn da chi cyn bod chi'n neud rhywbeth fel la. Ond fi yn teimlo fel un, os taw swydd yw hwn, fi'n teimlo chi wedi dod i ddiwedd y swydd yma nawr, a mae'n amser i chi felly stepio lan cam nesa'r ysgol,
stepwch lan nawr tyma bach. Achos chi digon cryf i wneud yna. So drychwch mas am gyfle newydd yn dod mewn i chi gyda'ch gyrfa. Os ych chi'n edrych ar hwn fel iechyd, wedyn ni, chi'n gwella nawr o ty beth oedd yn bod. Os nag yw'ch iechyd chi wedi bod yn dda, chi'n cymryd amser mas nawr i wella fan hyn. A rhywbeth newydd yn dod mewn i chi. Falle bod chi wedi stryglan gyda'ch iechyd am blynydde, ond falle bod rwy gyffur newydd yn dod mewn i chi helpu chi fan hyn. Byddwch chi ddim yn teimlo fel un ragor, bydd rhywbeth newydd yn dod mewn, bydd yn neud chi dimlo'n well. A falle tawch doctor chi yw hwn, yn gweud wrthoch chi, reit, fi'n meddwl mae eisiau ni drin ti mewn gwahanol ffordd. A dyna'r falle cyffur newydd sy'n dod mewn i chi, os ych chi'n dost. Ond mae'r cylch tostrwydd nawr yn dechrau dod i ben. Gyda ty beth yw'r peth newydd hyn sy'n dod mewn i chi fan hyn, mae'r cylch yn dod i ben o beth oedd yn anafu chi, beth oedd yn eich chi'n dost. Beth oedd yn eich chi'n sal. A mae'r cryfder dych chi ddod drwyddo hwn, ty beth yw e gyda chi iechyd. A dewch chi drwyddo fe. Achos mae'r cryfder dych chi'n neud e. A mae cefen y cerdiau'n yma yn felyn os ych chi'n sylwi. A mae hwnna'n meddwl elfen bositif. So chi digon cryf a mae'r canlyniad mynd i fod yn bositif i chi. A os ych chi'n edrych amdano fe fel busnes, wel wedyn ni, falle bod chi wedi trial busnes o blaen. Falle bod dim un o'n nhw wedi rili roi chi ar dan. Ond mae cyfle newydd yn y mewn am busnes newydd. Chi wedi gwella, chi wedi dysgu o beth chi wedi gwneud o'r blaen. Mae'r clirdeb gyda chi nawr yn eich pen i wybod, reit, fi moyn neud rhywbeth fel un trwy'n, fi moyn newid fel o'n i'n delio dy hwn neu hwnna, a fi moyn neud pethau wahanol trwy'n i neud pethau yn rili dda fan hyn. So chi wedi dysgu o'r gorffennol fyna. A mae'r cylchyn, mae'r hen fusnes yn dod i ben nawr, a chi'n barod nawr i ddechrau cylch newydd. Chi'n mynd i ddechrau busnes newydd fan hyn wedyn ni, A mae'r byd ydych chi yn eich dwylo, Falle byddwch chi'n dechrau busnes ar-lein, le gall pobl o dros y byd brynu'ch offer chi neu rhywbeth, Mae hwnna'n dod trwyddo'n gryf i fi fan hyn i rai o chi, So os chi'n dechrau busnes, newch peth o fe ar-lein. Achos gewch chi gwsmeriad o ar draws y byd. Mae hwn yn gweithio fi fan hyn. A chi digon cryf i wneud na. Felly bod rai chi'n meddwl, mae hwnna'n lot o faith. Mae lot o fi feddwl am fan hyn. So mae fi'n gwybod os byddai gallu wneud hwnna i gyd. Ond wedaeth o chi fan hyn, mae'r cryfder gyda chi wneud e. Boys. Lovely. Right, be fi'n mynd i wneud nawr? Gewn ni un cerdyn jyst i orffen y darlleniad, Cerdyn, just i orffen y darlleniad, please. Just un neges arall wrth ysbryd. Gewn ni'r deck yma, yr Wandering Star. Just neges fach i orffen y darlleniad please, ysbryd. Un cerdyn fach. A'r cerdyn y tri o gwpanau, y gerdyn lyflu. Cerdyn cymuned, cerdyn ffrindiau hwn, So, ar diwedd y daith yma, ta beth yw'r daith nesaf yma i chi, pan yn cariad, gyrfa, busnes, iechyd, beth bynnag yw'r daith, chi'n mynd i ddod mas o fe gyda ffrindiau newydd, Gallai fe fod dili newydd i rai o chi. Gallai chi fod yn gweithio yn y gymuned. Falle bod rai o chi'n dechrau busnes, le chi'n mynd i helpu bobl yn y gymuned, A mae pobl mynd i fod gyda chi ar y daith yma, fi'n teimlo. A os neu nhw'n bobl yn y byd 3D, maen nhw'n tîm ysbrydol i chi. A maen nhw'n cefnogi chi trwyddo hwn. Trwyddo'r stori yma chi'n greu ar y foment. Maen nhw gyda chi tu ôl i chi ar bob amser na beth maen nhw'n gweithio chi fan hyn. Wel, bawb, na darlleniad lyflu. Gobeithio bod hwnna wedi gwneud synnwyr i chi. Os yw e gadewch fi wybod yn y negeseuon isod. Os ych chi wedi joio'r darlleniad, cofiwch rhoi bawd lan a please cofiwch dan ysgrifio fel bod chi ddim yn colli darlleniad arall. A mae pob peth bach i wneud ar y sianel yn helpu fi greu ragor o
ddarlleniadau i chi. A chofiwch cael golwg ar y darlleniadau wythnosol hefyd i helpu chi trwy'r wythnos wrth wythnos. Diolch yn fawr i chi am fod gyda fi heddi a gobeithio ta beth yw'ch taith chi fan hyn. Chi'n gwybod bod chi'n mynd i ddod mas o fe'n gryf, a chi'n gwybod bod cefnogaeth gyda chi ar y daith yma. So, joiwch y daith, Ac mae'n daith sy'n mynd i dyfu chi'n ysbrydol. Tan tro nesa, drychwch ar ôl eich hunain a welai chi yn y darlleniad nesa.